يا قريبا يا مجيبا يا سميعا يا عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. Аявлу дин къардашларым, эсгерейик Ихья Улумуддинден, имам Гъазалини китабындан бир арив хабарны. وقال الخليل بن أحمد. Халил бин Агьмад хабарлай: الرجال أربعة. Илму якъгъа бакъгъан якъда адамлар дёрт тюрлю бола. Кимден илму алма ярай? رجل يدري ويدري أنه يدري فذلك عالم فاتبعوه. Бир адам бар, биле оьзю. Оьзю билегенни оьзю де биле, шолай адам алим адамдыр, шону артындан тюшюгюз деген. ورجل يدري ولا يدري أنه يدري فذلك نائم فأيقظوه. Бирдагъы адам бар, биле, оьзю билегенни оьзю де билмей. Шону айыкъдырыгъыз, шо юхлайгъан адам деп айта. Айыкъдырсагъыз, шондан сизге кёп пайда белер. ورجل لا يدري ويدري أنه لا يدري. Бирдагъы адам бар, бир тайпасы, уьчюнчюсю. Билмей бир зат да. Оьзю билмейгенине мюкюр, оьзю билмейгенине. Шону مسترشد فأرشدوه, шо тюзленме сюеген адамдыр, шону тюзлегиз дей. Инсан мюкюр болмакъ оьзю билмейгенлигине. ورجل لا يدري, дёртюнчюсю лап яманы, бир зат да билмей. ولا يدري أنه لا يدري. Оьзю билмейгенни де билмей. Ай, бар затны билемен деп тура. فذلك جاهل. Шо адам жагьил адамдыр, бир зат да билмейген. فارفضوه, шону къувалап йиберигиз дей. Олай адам булан огъар англатаман, огъар уьйретемен деп инжинмеге де тюшмей деген. Сонг, къардашлар, бирдагъы Давуд алайгьиссалату вассалам хабарлайгъан хабарлардан Аллагьу Тааладан хикаят этип: إن أدنى ما أصنع بالعالم. Аллагьу Таала айта: алим адамгъа лап да мен береген наказанияны лап азы, биринчилей, إذا آثر شهوته على محبتي. Аллагьны сюймекден оьзю сюеген затны алгъа салып, абурну, сыйны, байлыкъны, авторитетни алгъа салса, шо адамдан мен биринчилей Аллагьгъа дуа этип, Аллагьгъа намаз къылып, зикрудан алагъан мажлисни, гёзьяшы акъмакъ деген затны тайдырарман дей. Шонча Аллагьны разилигинден дюньяны алгъа салса. Дагъы да айтгъан Давуд алайгьиссаламгъа: يا داود, гьей Давуд, لا تسأل عني عالما قد أسكرته الدنيا. Сен магъа ювукъ болма сюемисен, дюнья эсиртген алим адам магъа барып сорама деген. Ай, дюньясында арив, эркин яшав булан яшама сюе, бар леззетин алып. Олардан барып Аллагьны таныма къарама деген. Олар дюньягъа эсирген, дюньяны сюймеклиги гёрюнюп тура олардан. فيصدك عن طريق محبتي. Шо адам магъа ювукъ этмежек, сени дагъы да менден арек этежек сюймекден. أولئك قطاع الطريق على عبادي. Шолай адам, алимлер Аллагьгъа ювукъ болагъан ёлну гесеген адамлардыр деген. Ёл гесивчюлер. يا داود, гьей Давуд деген. إذا رأيت لي طالبا فكن له خادما. Эгер Аллагьны ёлуна тюшме сюеген муталимлер болсун, Аллагьны динине чакъырма сюеген адамланы гёрсенг, сен шогъар къуллукъчу бол дей. Неге тюгюл эсе сен о алим адамгъа, муталим адамгъа кёмек болмасанг, о халкъгъа кёмек этип болмай. Халкъгъа кёмек этмесе, бар халкъ жагьаннамгъа адашып гетмеге себеп бола. Гьатта оьзюню пайхаммарына айта буса, кёмек эт шолай ерге деп, амма бир зат да этмей, дюньясына багъып турагъан савдюгерчилер оьзюню яшавун юрютюп, оланы кюю нечик болажакъ? يا داود, гьей Давуд деген. من رد إلي هاربا كتبته جهبذا. Ким менден арт берген адамны, эй, Аллагьу Тааладан арт берип бара бирев, эсире, иче, къыдырма башлагъан, шону къайтарып Аллагьны ёлуна арив насигьат этип, ваъза этип къайтарса, мен шону мени янымда бир уллу иш этген адамгъа санарман деген. Ва ким, Аллагьу Таала айта, ва кимни мен уллу иш этген адамгъа санасам, мен огъар азап бермесмен деген. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге шолай уллу ишлер этегенлерден болмагъа, къабул болгъан амаллар этмеге насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين.